Thangnai salo CAB ain pass wngnani agulo, puila 13 tarik, December ni 13 tarik o, solar planning pho, piggery farming pho, meat processing pho, omo haino, chini local MLA Shankar Rai, SDM no tubui borok jaga verification khlai tongo, chini Tiprasa 259 family tongo. To bebak no kisaui o farm rok khlai nai hwnwi borok sai tongo. Obono twi bwskang rogo norok Swrangchati Kok Tripura tei bebak channel rogo news chungkhana. Tabuk nai tongnai Swrangchati tei Kok Tripura nai tongnai takhuk tei bukhuk song. Tini obono rwgwi no chwng kami kami amchaio beralai tongo, chwng jaga yakarya, twi khe twi tongo khato. Omo haino chwng jaga o, chini kami o, chini ADC area o, Poschim Lutuani, Rajkumar Para chwng thangwi tongo, borok achomsa. Kisa sabo tongo, wansa bo tongo, 25 theke 30 ta bike, borok omo hai achomsa. Ang khoroksa reporter, Kok Tripura tei Swrangchati ni bo reporter, ano borok ani camera Sony camcorder 2500 model, 63,000 taka ni camera, bebak no sepai, memory temory joto tlai thaka, camera bo tlai thaka, ebong ano Rajkumar Parani tei khorok kaisa bridge tongo, o bridge o khoboi, ano haramo khoboi, Roton Das tei Domdoma, Sabrum Domdoma ni tei khoroktham tongo. Chini Tiprasa rok bo tongo o jaga, borok wansa rok ano bui bui nini o jaga no khibui khlai thaka, ani obostha tok serious. Tabuk Swrangchati tei Kok Tripura tei chini Tiprasa joto bebak media nai tongnai takhuk tei bukhuk song ang koyo. Chwng bujina nangnai, tabuk ani hal khub kharap, ani khorogo no danger se ekta injury wngjak. Chini Tiprasa rok nai tongdi tabuk. Chwng omo haino CAB pass wngnani loge loge no chwng tabuk bujai tongo. Ang khoroksa reporter wng twi sa ano borok, nini Sabrum ni wansa rok phai, local ni wansa rok ano omo haino nini bui khlai thango. Chini Tiprasa rok nai tongo. Chwng jaga no, chini jaga, chini tongnai, chini 120 bosor tongwi phainai o jaga no chini borok tabuk sekna nai tongo. Nai nai di chini Kok Tripura nai tongnai, Swrangchati tei Khumpui, chini Tiprasa channel nai tongnai rok, tabuk chwng hai borok violence khlai. Chini Tiprasa ni kami kami rogo tabuk borok bibhinno solar planning, piggery farming omo haino borok. Poschim Lutuani Rajkumar Para ani kami ni tei kisa hachalo o jaga se borok ano ani 63,000 taka, Sony hai camcorder 2500 model, omono tlai thaka, ani memory bebak no tlai thaka. Nwng khe aphuru na ko news khai tongma da na ko guri nai tongma da? Aphuru ang borok tangwi phaikha omo haino samung sitra khainai, obo tini haino ang patimung no khobor manwi ang footage cover khaina phai tongo, footage cover bo khai tongo. Borok omo haino ano achomsa bike ni okhawi borok bike ni helmet rok bai tukha. Aboni pore ha, oboni gana go bridge kaisa tongo, bridge gana borok ano holong bai tukna nai tongkha, halamo khibiwi borok ano omo haino bedorok mar khlaikha. Tabuk nai tongdi, Tiprasa channel nai tongnai takhuk tei bukhuk song. Chini Tripura chini bebak Tiprasa ang sana muchungo. Omo haino chwng borok violence khlai. Chwngno buthar khibina nai tongo, chwngno buthar khlai. Chwng o jaga no thangnai 13 tarik ni simi borok omo haino chwngno butharna nai tongo. Chini 120 bosor tongthai jaga no borok tabuk bibhinno farming planning khlainani hinwi omo hai mung karwi chwngno aroni sipai rwphangwi honani chai tongo, chwng obono protest khaima khaima se borok omo haino Sabduni 20-30 ta bike tubui nini chwngno omo haino khai tongo. Chwng kono tai tei tabuk chini Tiprasa tabuk bo siya ko. Ang khoroksa reporter no twi kheno borok ano omo haino hamla khai tongo. Sak bai sak chwng tei borok thanai wngkha obono karwi bo. Oborok no nugwi chini Tiprasa rok tabuk jolina nangnai. Obono protest khaina nangnai, nainani. Tei ang tabuk khorok thanai jora kwrwi kha ani. Khorogo belai no injury wngjak, ang tabuk hospital o thangna nai tongo. Ang tabuk case rwi phano kono borok mangla borok tei horogo chwngno attack khaina nai tongo, omo haino news mani tongo. Borok ano horo buthai kangono ano omo haino borok mane humki rwi tongkha, nwng tono omo haino news khai honi. Ang norokno bumung bo rohornai, je ano humki rwnai ang tini Sabroom ni je crime bibhag tong borokno bo ang borokno bumung rohorjak tongo. Bumung tongo nini bunai khlano Roton Das, Purbo Ludua, tei aro Tiprasa rok tongo nini oro Sadon Tripura, Dirgo Chandra Tripura, Monindra Tripura, nini Omol Tripura, tei Subhas Tripura, Jogendra Tripura, Sonot Tripura, tei ang 14-15 jon tongo, ang borokni bumung tabuk ang sana se ani brain to eka eka thaka, ang tei norokno kagoj rogo swi norokno bumung rohornai. Police khe norok kuno chubakha bo hai police ni bwkhak tei kuno? Ang jephru attack wngkha, aphuru to kebo kwrwi, police rok bo kwrwi, ang tabuk police rok phone khlainani yagulo thanani police phai, OC phai ano kisa swngkha, ang tabuk borokno joto bebak bumung nokno rokno tabuk rwi tongo borokno. Ang tabuk FIR, thana doctor o thangwi ang tabuk treatment khainani yagulo ang FIR khainai. Ani khorogo belaino helmet bai tukjakha, bike ni helmet rok bai. Omono tukjai ani khorogo dangerous ekta injury wngjak, ang tabuk hospital thangna chai tongo.